Mang boyet na peklan a babaero tirain na uray painukim mabalyaw awan pilien na nga lang nga uray sinaw basta nag-blouse ke nagpalda sige manso certified at chick boy ni Mang Boyet patulan na uray anyat itsura na minsan nga aldaw na buking ni baket na Diyak to'y diyak ko. nga anda sa bali akakibkibin na ay Sir Jesse na alakan at kararaken at lemengkan ni baket mo sarsaraken na kan at gapay igem na abatang nupumangamin tinempelang taarem ko nga aglablabunusan ay awan ko ma di problemam kasi monggo nga asawa yes mansa tasala ayan ada tulak ni Mang Boyet natangken ti olo na Ngatukin baba. di agnakem oray palket ni bakit na kaputi arem na adi matebelan ni Boyet kanayon ang madugolan ay Mang Brian na alangan ang kararaken ang lemengkan ni bakit mo sarsaraken na kan at dapay igem na abatang lumungang amin dinepelam taarem mo nga ang lablabunosan ay awan ko ma di problemam tatimigre nga asawa ay Mang Brian na alakan at Nagsakit. kararaken ang lemengkan ni bakit mo sarsaraken na kan at dapay igem na abadak numumangamin dinepelam taarem mo nga ang lablabunosan ay awan ko ma di problemam tasimonggo nga asawa ay awan ko ma di problemam tatimigre nga asawa